Stavo cominciando a scoppiare Ma era il punto giusto Vedi? Un po... Abbrustolito Che schifo era E' caldissimo E' un punto giusto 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 Ma non era così E' quando l'abbiamo messo E' sporricchiata da una parte Ma non la puoi aprire prima testa di casa E' un coso blu, azzurro, blu Ma che diazze se scotta Vabbè è schifo Ma Beppe fa schifo E' buonissimo Beppe è contatto di buccia La buccia è finita Beppe è ha un odore rivoltante sta banana Ti faccio da riuscire Ma c'è il sudornatore E' un po' lei e allora ero per me il corpo d'accordo la carta che si vede per me già